Watla ka East Khasi Hills, menta ka dana pedeng ke jingkang dam ka bashipho sngi. Henry la sakipat la dana du laispa sa punyungut ki bayabit thamai balada khenlang menta ha East Khasi Hills ka jingdon ki bapang klapoi haru siajar sospa andrup saungut naki arajar laispa san puingut ki badon habro ka wi ka jala. Katkum ka jing pentip ka tanat ka koi ka khia ki briu badang yabit thamai ya ka jingpang kilong shispa hanyu punyungut na East Khasi Hills san punrungut na ribhoi arpulai na West Khasi Hills arpuar na West Garo Hills, arpau na South Garo Hills, katsan na East Jintia Hills, katway na West Jintia Hills, shipau na East Garo Hills, henyungut na South West Garo Hills, Southngut na North Garo Hills, badarngut na South West Khasi Hills. Katunat kay tupat bashispa arpnaingut kinongpang kilio upat ikajingkoit hakini ki arpau saw kanta barkine kilong prapkandai na East Khasi Hills, kasawngut na Ribhoy, shipawngut na West Garo Hills, kanaingut na West Jintia Hills, sangut na East Jintia badarngut na South West Khasi Hills. Haka juga por sa arngut kibreu kilayap na kajingpang kabakan tiu mentai kajingdon jong kibayap sya kashispa kanai pulaingut haka jalahi borok kawai. Kini kibadang syuyap kidai umuni rudel amet baprapulai snem na umsokpo nongpo bat ka aro tidas basan posnem na ichamati East Khasi Hills.